Ngut jongos pada. Oh, to kurenan cang jumah. Kurenan cai to, Dang. Oh. Eh, Ratu Dolar, Dolar. Kurenan cai medem di Bangli mai call center tuturang, hé. Pang tawanga ké masyarakat makejang. Pidan pilih naké ngalih kurenan, awak dadi seniman, dadi artis, lék-lék ngalih kurenan ané bungut jongos. Ya manipuan ka Gugu bin, alih kurenan bungut makeledan alih. Yén adi ngelah kurenan pang sing mabungut, bener. Sing mabungut sih sugih, énggal. Ia sanget san mara jelék kétoang ci. Cai ngelah kurenané, itu kan kaum wanita. Jangan kita meremehkan, jangan kita melecehkan, jangan kita menghina kaum wanita. Bagaimanapun jeleknya wanita, tidak selama-lamanya kan jelek, pasti ada baiknya. Men dibi sanja ci majangkut, apané kajangkutin? Bungutné jongos. Ida mangkang ya matun. Apin kida emang masih tilah bungutné jongos, tapi ya. Orang udah besanget pesan. Ajak panak miagan cang jumah. Ih, iki kan ngonyang cai miagan né. Karangané usak ulasané. Ondén dong orang pekarangan usak. Masalahné kénkén ngomong naké aé. Masalahné luung masalahné. Oh, kénkén to. Panak cang kan magaé di Kuta. Dadi? Dadi guide dia. Bagus toh. Kéné aja. Hah? Pa, bapa suba tua kapain pesu kéto. Adi kéto? Pang sing tablik motor. Apa maksud omongan itu? Doa di Wayan nepukin bapak né atau nanang né pang makelo idup kéto to, Bang. Kéto maksudnya. Oh. Oké, né ya. Mau kéto? Ngudiang bapa jumah. Oh, ngudiang jumah. To cucuné empu panak tiang. Cang empu deh, nah. Hah? Wak bengal kéné cocok ngempu. Wak baé sadang sing lik-lik jumah to ngempu cang urin. Pas panak urin nah ning kéto. Pang lah kesibukan déwék tua. Empu cang jumah. Heeh. Pang sing ngeling cucuné kan gendingan doang katih. Bener, banyak dagang ya to. Pak wak bisa magendingan. Heeh. Ka Menten magendingan, ka Pon magendingan, ya dan lokin udah gending-gending Dolar. Bu tawang nata cucu, oh ngindangang cucuné sih kéto. Ada alasan to. Heeh. Bibi anu laman payu luas manus. Nyebak bungutné. Hah? Kéné yang né cucu bangsat né kagétan. Cang lén bungut kenyel magendingan, kuping empang, ya nyebak bungutné. Gedag basaé kau kencang, Mantun. Mantun cangé, limo Jawa mantun cangé. Uli jada. Uli Jemer. Mantun ciné bungutné jongos apa makeledan itu né? Sing mantun segé kamu to. Oh. Kija bani natad. Mungkin kan nanya, "Mak Yu sini dulu," gitu. Nah. "Ada apa, Kak?" "Ini kasih anaknya susu," susu. Gitu. Makanya anakné. Nak nu anggon baju kebaya ya, nak tekeli kundangan. Oh, kundangan. Oh. Cang sampingné ngoyong. Oh, ci sampingné ngoyong. Kan musuh bajuné. Totek, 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 sret. Misi BH né. Ting-ting BH-né, sret. Geblus. Mara nengok nyonyané besra bulun kalong cangé. Jek putih gading nyonyon mantun cangé. Muncuk lé selem. Kéné, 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 ya. Wéh. Lo, nepang bungut ciné, bungut ci, bungut galir. Asing lek atiné. Nah, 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 kénkén, kénkén, kénkén. Kénkén. Kénkén cara pambakat jokot nyonyon mantuné. Aduh. Begitu kan bangun nyonyo ke mana nih? Caplok. Cot, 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 cot. Kedék, yuk. Kedék. Kedék. Wah. Cara kedék Patih Sugito. Kéné aja. Né mara cucu dueg. Pekakné ngajak ngeling, mamakné ngajak kedék. Kedék. Culik cang jit cucuné. Jiwang nyonyoné kaya. Ngomong mantun cangé. Engkén. Jangan, Kak. Nah, gini bercanda. Aduh. Begitu ben culik kan, jiwang nyonyoné kéto. Ping telu bacang nyulik, yang mesret lima jangka nyonyon mantuné, gablek kéto. Ya kan lima jangka nyonyon mantuné, panak cang tegul di ruangan. Nengeng matan panti kanggo tasné, gablug tang. Cang tengeng. Nggih. Nah. Bener dagang apa jumah apa? Nah. Nu bapa mabuang-buangan. Iya. Sing tolih nasé bebrumun. Né nak tua beler né to. Cang orang beler. I Wayan ngomong. Marung orang beler mau makebiang nah cang biang, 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 biang gitu. Bah, Yan, pantes sih banding orang apa beler. Pengalaman ci ngelah, ngomong ci bisa. Iya. Baru kéné nah. Madan ci pang alpaka guru nah kéto. Oh, ke pastu. Pastu cang nes. Iya, to bepanak bani déwék tua kéto, kéto kok otomatis pastu nesné. Yén ia berpikir cang amah uyah, bisa nguyah amah cang. Men apa? Nut amah cang. Panak bani ngolang beler. Oh, tumbén. Oké, niang, Yan. Ci inget pidan. Ya, ya. Dugas cenik-cenik, sesep ci nyonyon kurenan cang. Kaén bapak ngomong. Amah ning, amah. Panggalan gedé. Bu gedé, bat-bat bapak nang gitu. Belian nang usap bapak nepang bunguté kan luwung. Ya bener saja nyayang rama, saja nyayang bapak, sing kéto ya ngomong. Men benerné kéngkén? Benerné kéné ngomong. Oh. Bah, pecil-pecil nyonyon mantuné. Pang nyak bapa awet muda. Pang makluan bapa idup kéto bener ngomong. Sing ngejek bat-bat bapané, aku dong lah bapa. Lah bapa abesik. Abesik lah bapa bat-bat. Ah. Sing ngarang mati bener kéto, Ang. Yén benerné sayang kén orang tua, kén rerama, pecil-pecil nyonyon mantuné. Nah, coba. Pang awet muda. Pang makluan idup. Nyak kéto ngomong si otoné cang sekarang. Yén nyak kéto panaké nutang kena reramané. Ija ci man itungan. Itungan cang didian to. To itungan ci padidian to, to. Cing lah itungan kéto, karuan primana kén panaké. Bener tutur ci totonan to. Iraga sebagai orang tua, bagaimana pembinaan kita terhadap anak? Berbuat yang baik. Berbicara yang baik. Jangan coba-coba menipu anak. Anak berani kita salahkan anak, orang tua. Perilaku kurang ajar, bangsat. Mendidik anak yang demikian, berarti Anda memberikan suatu imbauan ke negatif. Halo. Pang bisa raga to. Né kéngkén ajak ngomong né. Halo. Oh, ada lagu to. Ada lagu. Lagu. Mani bén menék surat kabar nyan. Joget Mas Purno. Oh, Mak. Aduh, jeg tenang kan jelemané jak dua. Sing mikirang bos nang bedik wé beli dolar ngajak beli Petruk. Jeg tenang kan ini. Bos pait makilit né. Pait makilit. Ala kenta wali. Bungut. Kéné naké carané pang payu idup. Dek itu carané menghina. Kéngkén. Ajum sanjung. Yang penting kalau sekali sanjungan, sekali pujian, duit. Yén orang bos pait makilit, apa sing maan kan rugi. Duit, duit, ragat duit kan bungut lanying ini wé. Nih, bungut lanying. Ijo nih orang bungut lanying, ijo to, madoné to. Oh. Kéngkén ada nih, Ang, to kéngkén. Marek kéné to. Sombong, Ci. Kenyataan to. Sombong, Ci. Lo, kéné nah, lo pang nawang. Lo nak terus. Men, kenyataan tiang to. Sing nawang. Hah? Pidan sangkal alianga madu, alianga tiang sing kéto. Bener. Kan karena tidak bisa memuaskan suami. Oh, iya, jani mabalik ya sayang, apa makada pikir nah. Coba, coba, kira-kira. Coba, coba, apa tuh makada? Ya, pasti kira-kira. Baya ngalih pelet ya. Ngalih pelet? Ngalih pelet lengah sini. Ini mah bos luung. Oke, dong.